Gila beraimma honódin honó kempot no dekí. Aijja ze bái wala añí aijja añáttu dekí óre fetto añí mane ocánti lage de, añáttu hotá de no óiyer, kintu ingila ocánti loi añí mane azir óiyi bái waloi. Toi onora zodi zettóra fare tora mane ingila bái ore ekkán direct ekkán zasé biyaramottu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Silahalir, añár nam Muhammad Yunus. Toi onora dec bidece asó de baf bái ókkol. Toi onorattú kessú añí sáaijjo sai, ekká dabi ucút gorí faribán. Añár obosta gín onorattú dekó. 2017 mazé militeri gór furai de bóle de, eçe añí góror bútore aiyír, así fonná gorídde. Toi añár iyót asé, añí furi giyí goi, furi giyí de thaimot añí kessú hoi no fari, militeri de asé giyé goi, furai diyóre. Abar fañs manúic de asé kessú accíl de, ítara de duri duri aiyóre baade añáre de asé kintu nonitún nara loiyóre de asé ainné. Toi ainné de, ainiyóre de asé añáre kessú dabai ucút goríyóre mane mati faijjí, hotá botá hoi faijjí. Toi Allah de asé añáre zane basai raikké, dur así. Te añára farar mazé de asé 600 femili gór asé. Te 600 gór beggín de asé, de asé kiliyar furai de félaiye, ekkán gór foijjonto basi no. Beggín gór de asé, kula hale beggín fura, asún furai de félaiye. Te bira bari foijjonto ehón soi félaiye, de asé kessú nai ar, moidan banai félaiye ere de asé. Te Allah de asé, te añáre basai. Tattún bafo nai, ar uggwá de asé dhoóñr bái nai, cóñço bái nai. Sairgwá fañswá bóin asé, ar uggwá burá maa asé. Tar maa bóin ine de asé ki ham gorí faribó, ítara de asé maiyafuain manúic, honó ham kormo gorí no fare. Ar de asé añár siri siri de asé tará solai no fare. Te ehón añí beci hoctor mazé. Te bidecót asé de báin de Allar uzu saiyóre añáre zodi kessú sáaijjo modot gorí, ar zodi Allah de asé hoiyé siri siri zodi cesta gorón de asé, yián de asé cesta gorí, cesta goillé bola dur, cesta goillé de asé kessú basi fare. Te onora zodi añáre zodi sáaijjo modot gorí, zodi onora zodi Allar torfóttun Allah gom goré, yá onora zodi sáaijjo modot gorí, añí ekká sirista gorí faille de asé kessú bála óiyum, bála Allar torfóttun Allah bála gorí fare beggín. Bála gura de asé Allar torfóttun. Añáttu fua ibáre giya iín sák gorí faicce, beci ocánti lage. Fua ibáre zodi añáttu tiañ foicá táito, giya gom gorí faittam, yá zon tiañ foicá nai, beci ocánti lage. Toi tiañ foicá faitam bóli gom gorí faittam diri. Beci ocánti lage iín dekíle ita. Beci añáttu giya lage ítare, sinta lage. Uggwá giya añár zamai bá táito bóli, añí to háiyore doicca fañsca dola gorí añí fuabáre cesta gorí faittam. Toi uggwá dhoóñr fua táito, hamaiyóre ítare kessú añí cesta gorí faittam. Yá, añáttu fua, añáttu uggwá fua accíl, aiyé endilla Mogé fura diyóre endilla gorí félaiye. Tar duktór lanottú bon no dóre, fua ibáre loi hosto fai. Beci sinta lage, añáttu fua ibáre loi, oi de ekkán cesta gorí no fari tare. Daktar hána loi zai no fari, ekkán. Warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Muhammad Shamsu. Tóile zasé aijja dec bidecor mazé añára Rohingya bái boin ókkol, boinain ókkol asé, aijja zasé añára uggwá bái loi zasé uggwá biyaramma loi, em biyaramma loi házir óiyi. Zasé zedún niki Rohingya bái boin ókkol asé, boinain ókkol asé, taráttu zasé ze mane ekká biyaramolla buli óre zasé, uggwá báiye zasé mane kessú modotolla buli óre zasé, onorár muúntu házir óiye. Te zibá niki añára 2017 mazé zasé, ze thaimot niki fonná forer, fonná forer thaimot zasé Bormar zalem militari buli óre zasé, añárar bái ibáre zasé bout, mane foila cúru maijje, maranor fore zasé ar mata zasé ítare sóli mari oindóra diye, mane zasé ar mata guliyó maijje, guli mari óre fore zasé ar mata urattú dóra de félaiye. Te Allah dile bái ibár zasé ar din yián bazi asé, mata uwá sul fai giyói, matattú ere bum fucce de, mane sira agagura. Te yián zasé gura nosto de onora dekór. Tóile hás gorí bái ibáre zasé bidecor mazé añára Rohingya bái boin ókkol asé, boinain ókkol asé, añí engila biyaramma honódin honó kempot no dekí, edún añára zasé mane biyaramma ókkol bidiyó tulile añí engila biyaramma honódin honó kempot no dekí. Aijja ze bái wala añí aijja añáttu dekí óre fetto añí mane ocánti lage de, añáttu hotá de no óiyer, kintu engila ocánti loi añí mane házir óiyi bái waloi. Toi onora zodi zettóra fare tora mane engila bái ore ekkán direct ekkán zasé biyaramottú zodi sóba gorí faro de dekíle Allar rosté onora kessú modot goró. Ebbe ar wasita loi onora bout kessú onora hamor modde ók, hámaha borbat dibo. Uggwá báiyor foran bason ekkán hútar mosót, mane bani de fán yáttu sóab. Incállah tuáñrar bái báiye ar onoráre muúntu kessú hoibó, hotábattáre hoibó, onora zasé onora bái báiye zasé kessú modot goró dóile Allar rosté onora ki goró, sáaijjo goró. Añí onorar bái Muhammad Shamsu. Tóile añí zasé aijja saitó aiccí de, ar modde zasé añáre tará beci cúkuriya goijjé, añí cúkuriya goijjí. Incállah aijja añárar bái ibáre dekíle añáttu beci fettu zahana niyé, kintu ni tuáñrattú dekíle onora añár bái ibáre, bái ibár hálot dekíle onoráttu fetú foribó, onoráttu sukor faní aibó, onoráttu ek tiya dui tiya zodi fori zaileyó fare, onora añár bái ibáre ki goró, modot goré. Incállah to aijja añár bái ibáre zodi kessú sikitsa goró fare de dekíle incállah hámaha añár bái ibár aijja foran zasé incállah Allah zodi kobul goré de dekíle basi faribó incállah. Hás gorí añí onorár muúntu eddur hotá loi házir óiyi incállah.